Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba e djamars 23 di sèptèmber aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bosan na unda ku bosan ta, rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku awe tambe ta hasi di bo, ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba Djamars 23 di sèptèmber. E título ta E Tabernakel Trahá. Nos ta bai lesa Éksodo 36, 8 i 39, 31. Dikon bo ta kere ku instrukshonnan asina eksplesito tabata duná? Kiko esaki ta instruí nos tokante kon Dios ta interesá den kada detaye? E ta bisa, I tur e hòmbernan eksperto entre esnan ku tabata hasi e trabou a traha e tabernakel di dies kortina di lino fini, trosé i hilo blou, púrpura i skarlata ku kerubin, e obra di un trahadó eksperto, Belsalel, a traha nan. Éxodo 39, 31 I nan a pega un kordon blou na dje pa peg'é na e parti ariba di e tulban, meskos ku señor a ordená Moisés. Moisés a konstruí e tabernakel kuidadosamente i e instrukshonnan ku el a risibí riba Seri Sinaí tabata implementá ku diligensia. E teksto bíbliko ta enumerá lo siguiente, Unu, e tabernakel ku su diferente tela, kortina i partinan, Éksodo 36, 8 te ku 38, Dos, e arka, Éksodo 37, 1 te ku 9, i tres, e mesa pa konsagrá, Éksodo 37, 10 te ku 16, i kuater, e kandelá, Éksodo 37, 17 te ku 24, i sinku, e altar pa ofresé sensia, Éksodo 37, 25 te ku 29, i seis, e altar pa sakrifisio di kandela, Éksodo 38, 1 te ku 7, i shete, laba mano pa laba, Éksodo 38, 8 i 8, e plenchi, Éksodo 39, 9 i 20, i 9, e material usá pa e tabernakel, Éksodo 38, 21 te ku 31. Éksodo 39 ta sigui ku deskripshonnan di frèskòt, pechero i otro partinan di paña saserdotal. E sirbishi di e tabernakel tabata lèsnan visual di e evangelio, demostrando henter e plan di redenshon di Dios. I vários seremonianan a deskribí, Unu, kon Dios ta odia i trata ku piká. Di dos, kon e ta salba hende arepentí. I tres, kiko ta destino di e malbadonan. I kuater, kon e lo sigui un futuro glorioso ku lo ta sin maldat. Dos sirbishi diferente pero estriktamente relashoná ku otro tabata ta realisá den e santuario durante aña, esun diario i esun anual. E ministerio di dos fase aki a ilustrá kon Dios ta trata piká i ta salba pekadó pa medio di e sirbishi diario di e santuario. Dios a sigurá esnan ku a repentí ku El a pordoná nan pikánan i miserikordiosamente a ofresé nan salbashon. Pa risibí e regalo di salbashon aki, mester a hasi un sakrifisio, i e sakrifisionan aki a señalá na e morto di e Mesias, kende su sanger ta mustra nos di tur piká. Promé Juan un shete E konfeshon di piká i aseptashon di e mantel di hustisia di Kristu tabata na e sentro di e regalo aki. Salmo 32, 1 i 2 Di e manera aki e pekadó arepentí tabata tin siguransa di pordon i por a regosihá den salbashon. E serbishi anual realisá riba e Dia di Rekonsiliashon a demostrá kon Dios ta heredá piká, solushoná e problema di piká i sigurá e futuro sin piká. Levítiko 16 i Juan 1, 29. Aktualmente, Kristu su ministerio di dos banda den e santuario selestial ta un otro ekspreshon di e obra di Dios pa nos. Hebreo shete bintisinku i lo trese e solushon final pa e problema di maldat. Daniel shete diestres dieskuater i bintidos bintishete, tambe ocho dieskuater i Revelashon bintiun kuater. E santuario tabata un lugá pa adorá Dios, alab'é i gradisié. Adorashon ta tokante mantené un hende su relashon ku Dios, kende ta invitá kreyentenan den e komunion ei. Esei ta e lès di djamas 23 di sèptèmber. E tabernakel traha kandela, mi a bisa bo, kada un ta un. I mi a kaba ku e parti di mi, i mi ta ferwagt ku abo tambe ta bai hasi di bo awo, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero si tin un kos ta stroba bo, semper mi a pidi bo pa bo share. I mañana mañana nos ta sigui e mesun sheitu di tur dia i keda di tune pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada menos awor. Despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.